oed ydw i, ac yn 20 oed, ges I bwl drwg o iselder, a drodd wedyn yn anhwylder bita. Mae'n brofiad fydd gyda fi am byth, ac yn un sy'n dal I wyro I ben bob hyn a hyn. Ond un o'r pethau dwi'n difaru peidio gwneud yn fwy yn ystod y cyfnod tywyll yna, yw siarad. Bod yn onest, gyda fi fy hun a'r bobl oedd agosa atai. Yn y podlediad yma, rydyn ni am edrych ar y berthynas rhwng pobl ifanc a'i iechyd meddwl. Sgwrsio gydag unigolion sydd wedi ac yn dal I wynebu cyfnodau anodd, a dysgu beth sydd wedi helpu nhw I ymdopi. A dygymod gyda'r hyn sy'n cuddio, tu ôl i'r we. Yn y bennod yma, rydyn ni'n trafod galar a phrofedigaeth. A dwi'n cael cwmni'r hyfryd Sara Maredydd Jones a Rhys Byder. Mae amgylchiadau profiadau personol y ddau yn eitha gwahanol, ond ag un peth dirdynol ac emosiynol iawn yn gyffredin. Colled. Dwi'n meddwl bod pan ti'n clywed y geiriau yna, dwi'n meddwl bod pobl, allan ni, blynedig Cymru Cymraeg, allan jyst yn mynd fatha, na, dwi'n methu, dwi'n eisiau siarad am hynna, ond dwi'n yn gwybod, dwi'n jyst yn meddwl, ella bod yna jyst rhywbeth amdano nhw sy'n neud I bobl panicio chydig bach. Dwi'n cytuno. Mae fe'n bwnc sy'n jyst yn mynd I hala unrhyw un yn drist ac yn upset. A dwi'n meddwl bod rhywun sydd wedi profi gael ar moyn upsetio, a mae pobl o'i hamgylch nhw ddim eisiau upsetio nhw'n chwaith. Felly mae beth sy'n bod nhw'n lletwyth mewn ffordd I beidio siarad amdano fe, I siarad amdano fe. Ond yn sicr mae eisiau siarad amdano fe, mae eisiau normaleiddio y sgwrs. Dyna dwi wedi dysgu dros y blynyddoedd ers I fi colli'n had, yw bod pethau yn mynd yn haws y mwyaf ti'n neud nhw. Dwi'n quite yn cyfieithu o'n Saesneg. Os yn gweud, it doesn't get any better, but you get better at it. So pan o'n iau, oedd pob tro o'n i'n sôn am dad nes gwedi enw o'n i'n mynd yn upset, ond ti'n cael amser wedyn I gael dysgu ymdopi, a mae eisiau siarad, erbyn y diwedd, erbyn hyn, dwi'n bron yn moyn siarad amdano fe yn gymaint dwi'n gallu, really, I gael, dwi'n gweud, normaleiddio y sgwrs. A dyn ni nôl at hwnna yn y man bendant Rhys o ran yr siwrne yna o ymdopi, ond I ti yn enwedig fel bachgen, neu wedyn, dylen ni wedi, sorry Rhys. Mae'r ystadegau'n dangos bod bechgyn, dynion, dal I fod yn ffindo fe'n anoddach I fod yn onest a I siarad am I tymladau, emosiynau. Ydy hwnna'n rhywbeth gallu di uniaethiau? Fel o stigma dal ynghlwm â'r peth? Sicr, mae wedi gwella. Mae'n meddwl bod hi'n gwella yn gwybod bod rai ni siarad. Mae pawb yn cydnabod na. Ond falle dwi ddim cweit yn digwydd eto. Ni'n gwybod pan fi yw'r mab hynna o bedwar. A fi'n cofio pawb yn gweithio fi, look after everyone now, tiw dyn y teulu, na siŵr bod pawb yn iawn. A achos hynna, oedd hwnna'n rhyw comment throw away, ond mae fe'n aros dy ti, falle'n is-ymwybodol, a ti'n meddwl, mae rai fi fod yn gryf, mae rai fi edrych ar ôl pawb, a felly ti ddim eisiau siarad. Ti hwnt i'n rhyw toxic masculinity sy'n pobl, mae profiad na yn dy formative years, mae'n gweud yn Saesneg, mae fe'n mynd I siap o pwy ti trwy gyrraedd dy fywyd. Hebos. So, mwyn, fel ni'n gweud, normaleidio'r sgwrs, fod dyna bydd ni'n gobeithio wneud heddi fag, annog pobl I agor y sgwrs na. Rhys, ti fod yn gweud yn bach mwy fel am dy brofiad personol di te o golli dad? So o'n i'n 5, a dad di cael asthma attack, a di marw. A fi'n gweud yn 1 o 4. So fy war i'n 7, oedd ymrawd canol 2, a wyn oedd yr ifeng a Aled, oedd e gas iddyn ni eto.
Mae'n stori drist yn dweud, ond ti jyst i cario ymlaen, really. A fel ni'n gweud, o'n i ddim really, pan ti'n 5 mlynedd oed, mae jyst yn dimlad, dwi'n dad ddim yma, mae'n rhywbeth trist, ti ddim really yn gallu gafel ar yr holl sefyllfa tan bod ti, tan ni yn ugeinia bron. Ti ddim y tools i gael delio dy fe pan ti'n 5 neu'n 10, hyd yn oed pan ti'n yn 10. A ddim tan o'n i yn ugeinia, o'n i'n sylweddoli bod fi jyst i bocsio popeth lan, jyst i cario ymlaen, canolbwyntio ar pawb arall yn y teulu, neud yn siŵr bod nhw'n iawn. Tan bod fi'n sylweddoli, ti ddim yn reit, ti'n drist o hyd, a mae eisiau ti unboxio hwn nawr a cael delio dy fe. Ond ti'n sôn 5 mlynedd oed fe, mae mor ifanc, fel ti'n gweud, elli di ddim am gyffred pan ti'n rhoi dron yna beth sy'n ymlaen, ond mae siŵr, o'n i'n meddwl am hyn pyddwrnod, o'n i'n meddwl am 5 mlynedd oed, beth i fi'n cofio pan i fi'n 5 mlynedd oed, Mas Sara, os ti'n cofio pethau pan o ti'n 5, Rhys, os da ti atgofion o'r cyfnod, gyda dad, ydy hynna wedi cadw ti fynd, beth yw, os ydy hoff atgof falle? Un atgofion cyntaf yw, ar ei golen yn watch o rygbi, a ni ar un penglin, a peint o fe'n y llall yn y tŷ, a Cymru yn ymware, a nath nhw sgorio, a nath ei neidio dda, a nath i gwmpo off, mae stori efo yna, a stori bod pawb yn siarad yn dda amdano fe, a pa mor dyn mor ffein o dde, a mae'n hyfryd cael gweld a clywed y stori yna. Mae'n fideo fe yn wario rygbi, a mae'n rhaid wedi watcho yna miloedd o weithiau gweld e'n sgorio cais a phethau fel yna, ond ti jyst yn, weithiau ddim yn gwybod y geiriau i gael trio disgrifio'r teimlad, ond dwi'n really cofio lot am un marw. O'n i ar y gwyliau, o'n i yn Ffrainc yn campo. O'n i'n cofio cofio'r gwyliau, ond mae bron fel bod y Pennod na o'r ddigwyddiad wedi cael ei bloco mas. Mae'n rhaid bod yr ymenydd yn ei rhywbeth o self-preservation i gael bloco fe mas, ond dwi'n cofio fe y gwyliau pan nath i farw, ond dwi'n cofio y ddigwyddiad na. O, wedyn, ti di sôn wedyn am yr iselder dath ynghlwm a galar wedyn ni. Ti'n cofio pryd nes ti sylwi ar hwnna gynta, neu siwt nath amlygu hunan, achos o ti'n gweud felly heb sylwi nes bod ti yn 10 o bosib, achos bod da ni ddim y tools ma, fel ni'n gweud, i allu delio dy fe. Ti'n cofio y foment na nes ti feddwl, hold on, chos mae'n anodd am hwn ni, gwahaniaethu rhwng meddwl, fi'n drist, achos, digwyddiad tor calonis, a meddwl, mae'r teimladau yma'n llethu ti nawr. Yn sicr, nes i sôn gynnau, ti'n gwella bob dydd yn delio gyda beth sydd wedi digwydd a ffordd ti'n teimlo, ond trwy gydol dy fywyd, mae yna sefyllfaoedd newydd yn mynd i godi. Fel, dylen ni gael sgwrs dy dad am beth yn meddwl am rhywbeth gwleidyddol fel Brexit, neu rhyw wario'r pêl-droed neu rygbi, neu jyst, cerig milltir yn dy fywyd di, cael tŷ newydd, cael tŷ cynta, cael babi, priodi, pethau fel yna. A'r pethau yna sy'n dal ti mas, dwi'n meddwl, a ti'n cael pang o hyd hyn, mae beth wedi bod fi wedi gwella, bydd y teimladau yna, da fi am byth, ond ti'n dysgu siwt i ymdopi dyn nhw. A Sara wedyn ni profiad tebyg o ran colli rhiant, ond amgylchiadau eitha gwahanol, fe? So nes i golli mam pan o'n i'n 17 oed, so o'n i'n 6 dosbarth yn ysgol Plasmawr. Ar ôl cyfnod oedd mam yn diodda o salwch meddwl, so dyna sut nes i golli mam, rili, achos yr salwch meddwl yna. So dwi'n meddwl pan ti'n
17, fel o'n i just eisiau bod yn normal. Sydd yn just yn ridiculous, achos dyna ddim beth yn bodoli, nag oes. Ond o'n i just fel, iawn, dwi just yn mynd i fynd syth mal i ysgol, dwi just yn mynd i fynd allan efo ffrindiau fi, a just smalio bod dim byd i digwydd, really. A dyna be o'n i angen ar y pryd, dwi'n meddwl, ond edrych yn ôl yn amlwg, felly, di just ddim yn rhywbeth ti'n gallu susteinio am amser hir. Na, wrth gwrs bod e ddim. A fel, o ti'n ymwybodol o hwnna ar y pryd, ti'n meddwl? O ti'n ymwybodol bod ti, fel o ti'n gweud Rhys, ni'n bocsio pethau mewn ag ni'n rhoi pethau dan glo nes bod ni'n barod. Ac am hwnna yw just yn ffordd y corff, ffordd yr ymenydd o helpu ni ymdopi. O ti'n ymwybodol ohono fe, Sara, ti'n meddwl, neu just sioc y sefyllfa oedd yn rhwystro ti rhag prosesu fe ar y pryd? Ie, dwi'n siŵr, dwi'n meddwl bod fi'n meddwl, ar y pryd, o'n i just yn meddwl, dwi just yn mynd i ignorio fo, dwi just yn mynd i gario ymlaen efo bywyd normal, dwi just yn mynd i fynd i coleg, a dyna ni. Dwi'n meddwl o'n i'n ymwybodol o gwbl tan, fel o ti'n deud, pan ti'n deud geiniau, dwi'n sôn am 4 mlynedd yn ôl, 5 mlynedd yn ôl, pan nes i sylwi actually, dwi heb ddelio efo o gwbl. Dwi'n meddwl dyna pan ti'n teenager, mae'n rili anodd pan mae'n rhywbeth yn gwahaniaethu chdi o bawb arall sydd yn yr un oedran ti. Ti just ddim eisiau hyn, pobl just ddim eisiau hynna o gwbl, na ddi. O'n i just yn mynd i weid, pan ti yn dy arddegau, yr blynyddoedd y teenagers na, mae mor anodd beth bynnag ydw e. Mae gymen yn mynd mlaen, ni'n trio gweithio mas pwy ni, ble ni'n ffito mewn, ti'n gweithio tuag at lefel A. A wedyn mae colli un o'r bobl pwysica yn dy fywyd di. Mae'n amhosib i hwnna byd o effeithio ti. Ond fel ti'n gweud, ni ddim yn gwybod sy'n modelio dy fe, ac ar y pryd, o ti ddim eisiau chwaith y fe? Na, ni ddim eisiau hefyd, fel ti'n dweud, oedd gennau bobl amazing o gwmpas fi, oedd yn checio fyny arno fi, gofyn os o'n i'n iawn, a wedyn rhoi, dwi'n cofio athrawon yn rhoi fel stafell iddo fi yn y bloc yn Plas Mawr, jyst fel, dynyddio hwn os ti isio, ac o'n i fel, no way, dwi'n ffain. Ond dylse fi di cymryd yr help na, oedd nhw'n gynnig, a ella just cydnabod o fwy, ond fel ti'n dweud, pan ti just yn 17, ti just eisiau bod efo ffrindiau, a just cario ymlaen i, dwi'n gwybod, fynd allan, neu... Ie, dwi'n meddwl, sdim ffordd iawn i alaru. Mae pawb yn ei bod yn wahanol. Wrth gwrs, sefyllfa toxic sy'n gallu codi o os oes rhywun ddim yn delio dy fe, ond mae cario ymlaen os dyna ti angen i wneud, fel debyg iawn i fi, just cael rhywbeth arall i ganolbwyntio arno, i gael cario ymlaen. Mae hwnna'n hollol ffain yn dwi, a dyna'n aml iawn sy'n digwydd i bobl. Yn union, a o'n i'n lwcus achos mi oedd bobl yn checio fyny arno fi. Lle o'n i'n dweud fel, na, gosh, dwi'n ffain, fod dwi'n iawn. Ond mi oedd na bobl yn checio fyny arno fi, a di pawb ddim mor lwcus a hynna. Ond dwi'n meddwl bod fi di rili gwynebu fo, neu delio fo, tan nath yng nghariad i golli dad tua 5 mlynedd yn ôl, mewn amgylchiadau rili tebyg i rei fi. So mae hynna wedyn yn rhoi perspektif arall ar bethau, lle ti'n meddwl, wel dwi ddim eisiau iddo fo botlo pethau fyny, achos union fel o ti'n deud, Rhys, fel oedd o'n cael y comments ma fel, ti di dyn y teulu rwan, ac o'n i'n clywed hyn yn gwybod, gosh, mae hyn, gallu bod yn really damaging i weithiau dydy comments, fel pobl ddim yn trio, di just pobl ddim yn, maen nhw just yn throw away comments dydy, ond mae o'n gallu ella bod yn dipyn o bwysau. So, mae rhywbeth fel na wedyn, o'n i just yn gorfod edrych ar sefyllfa fi wedyn mewn ffordd hollol newydd, a bod fel, ella bod fi heb ddelio fo sefyllfa fi yn iawn, neu di botlo pethau fyny am rhy hir ella. So dyna'r tro bwynt i ti mewn ffordd, dyna nath lle sgog i ti wynebu pethau? Ie, really, ie. Nes i fynd i coleg, a dwi'n meddwl nath blwyddyn a hanner wedyn ar ôl colli mam, o'n i'n mynd i coleg, ac o'n i just ddim really mewn lle da yn coleg, really o sbio nôl, ddim di really, just mewn lle newydd, pobl newydd o pethau, just yn, wedyn hyn i gyd yn hitio fi, a bod fel, dwi just yn mynd i, dwi'n methu gadael hyn effeithio fi rwan, y flaen y pobl ma, dwi'n mynd abod. A wedyn, y mix wedyn o fel, mynd allan a pethau, dwi just ddim yn,
di am yn mix da iawn, really. So ti'n cario ymlaen, neu o'n i anyway, yn cario ymlaen i botlo fo fyny am hirach wedyn, tan o'n i tua 25, 26. A pan ddath yn amser ti'n tymlo te wedyn i wynebu pethau, falle, beth nath helpu ti trwy'r cyfnod yma? Siarad efo pobl, go iawn, fel mae mor syml a hynna, achos o'n i rioed di wneud o blaen. So, oedd pobl yn gofyn cwestiynau i fi wedyn am y cariad fi, a jyst fel ydy o'n iawn, fel be maen nhw angen. Ti wedyn yn ffeindio'r hyn mewn sefyllfa i fod ddim jyst y person mae wedi digwydd i, ond y person, ti di'r un sy'n cefnogi'r person sydd di colli rhywun, so mae o'n rôl gwahanol. A ia, oedden nhw'n siarad efo fi, gofyn cwestiynau fel, ia, so just mwyaf ni'n siarad efo ffrindiau fi hefyd, ac oedd ffrindiau fi hefyd yn wedi colli pobl agos iddyn nhw. O'n i'n meddwl, gosh, mae hyn yn ei fi deimlo'n lot gwell, actually. So teimlo bach fwy ysgafn bob tro ni'n siarad efo nhw am bethau. Mae'n ddiddorol, achos o'n i'n darllen y darn ti wedi ysgrifennu ar gyfer y gyfrol Galar a fi. Mae'n gyfrol fab, fi'n meddwl, unrhyw un i ddarllen, actually. A ti'n gweud mae'n bwysig cofio bod e ddim yn dywyllwch i gyd? Na, dim o gwbl. Fel ti'n cofio, fel... Yn enwedig pan dwi'n sbio ar sefyllfa y cariad fi a fi'n hun hefyd, ti'n cofio'r pobl na oedd yna i ti, a ti'n cofio'r cariad na oedd o gwmpas ti ar ôl hefyd, pobl na sydd di cario ymlaen i fod yna i chdi a checio fyny arna chdi. A hefyd, mae yna bethau ffynnu yn gallu digwydd, fel mae'n iawn i chwerthin ar bethau, mae'n iawn i hel atgofion, a diolch i gyd yn... Mae yna lot o bethau... Mae yna lot o bethau positif, really, yn gallu dod allan o'r holl sefyllfa, ond mae mor anodd i weld hynna ar y pryd. Mae hwnna mor bwysig, ddo, dwi'n bod ti'n rhoi caniatadu dinan, dal i wenu, dal i chwerthin, dal i deimlo, neu llefen fori, a mae hwnna'n iawn. A gwybod mae beth sy'n iawn, neu beth nath helpu ti, Sara, falle ddim o reidrwydd ddim yn ei weithio i ti, Rhys, dy fe? Mae'n brofiad personol iawn yn yw, Rhys, a mae fe'n, fel wedi un ffordd cywir o deimlo, os e? Na. A to, yn ystod rwy tywallwch we, wedi wastad licio, mae'n ddyfyniad gan sgwenwr enw Matt Haig. Wi wedi cyfieithu fe o'r blaen, ond dwi'n cofio cyfieithiad iawn. Mae'n gweud, os taw cwmol yw'r selder, dwi ddim wastad yna. Mae'r cwmol mynd dros yr awyr, ti yw'r awyr, a dim ond rhyw diwrnod, munud, awr yw'r cwmol sy'n pasio efo yn dywyll, a fy'r awyr yn agored eto. Dwi'n tywallwch byth yn mynd i fod na am byth, neu am gyfnod rhy hir, mae'n wastad ole di ddim yn ei ddod rhywbeth. A fel pan ti yn y cyfnod yna, pan ti yn teimlo'n drist, neu mae yna trigger, neu a wedyn ti mewn cyfnod o fod yn isel, mae'n rili pwysig hefyd jyst i nabod y teimlad yna, a jyst gafel o, a bod fel, dyma sut dwi'n teimlo, a dwi'n mynd i jyst, rili teimlo fo i'r byw, ddim roed o un ochr. A ydych chi wedi, neu deithoch chi nabod y triggers na? Neu am maen nhw'n newid falle o ddydd i ddydd, ydyn nhw? Ydy, dwi'n meddwl, mae'n siŵr bod yna elfen gwyddonol neu ffisiolegol am beth sy'n digwydd, ond ni'n gweld ym mhrofiad i, os taw llethr yw mae'r profiad cyntaf yna, Galar, wedi gwneud y llethr yn fwy llithrig. So, o'n i'n gweld yn haws, neu bod fi'n gallu llithro lawr y llethr yn haws gan bod beth sydd wedi digwydd. So, gwybod beth yw'r triggers na, gwybod pan ti just cydnabod a adnabod, pan ti just ar top y llethr, a wedyn dysgu y pethau ti'n gallu gwneud, just dal dy hun. Peth cyntaf, gwrs, i weithio rhywun agos, cariad, teulu, ffrindiau. Dwi'n bach o... Dwi ar top y llethr fel hyn, a dwi'n angen... Neu nhw'n afel yn helpu ti. Nhw'n afel yna ti, gael gweld neud yn siŵr bod ti ddim yn llithro holl ffordd lawr. Achos, wrth gwrs, unwaith ti'n dechrau llithro, ti ar y gwaelod eto, mae'n gymaint anoddach i gael cod dy hun o lan. Cymryd pethau, bite-sized chunks.
Os o'n i'n teimlo'n wael, neu'n drist, weithio ni, just cael i'r penwythnos, a just cael chill, a wedyn ni dechrau to. Os o'n ti'n really wael, diwedd y dydd, amser cynno, just cael dy hun drwy'r awr nesa, a mae hwnna'n cael ei glymu gyda pryder fyd, anxiety. Os ti'n cael episod neu rhywbeth o'r pryderu neu hefyd y selder, just cael dy hun i'r cam nesa, heb goffod meddwl am wythnos, blwyddyn nesa, a gweddill y bywyd. Mae chi'n yn rhy fawr ydyn. Bite-sized chunks. What's the next goal? What's the next step? A bod yn realistig am hwnni, gyda'r gols yma, achos i ni gyd mewn bywyd yn gyffredinol yn dyn ni'n gallu bod falle, yn gallu meddwl mlaen yn ormod falle, a meddwl, wel, mae eisiau'r gol yma erbyn bod fi yn 21, fi wedi gwneud hwn, 25, beth bynnag, a falle i bobl ifanc, maen nhw'n meddwl erbyn bod nhw wedi cyrraedd oedran tygau, mae rhywbeth yn benodol wedi digwydd dy fewn i lefel A. Ond mae jyst eisiau bod yn realistig a gadael eich hunan i roi y seto'r gols na mewn ffordd yn ble sy'n gyfforddus i chi, yna fe. A fel Rhys, o ti'n gweud am yr elfen wyddonol, fi'n gwybod, mae hwnna'n rhywbeth oedd yn eitha pwysig i ti, neu wedi helpu ti falle trwy'r broses oedd yr elfen wyddonol o'r seicoleg, math o beth? Ie. Mae grad o fi yn biochem, so mae gen i ryw ddealltwriaeth ar lefel cymegol o beth sy'n digwydd, a dwi'n trio gorsymleiddio pethau weithio, a dwi'n eisiau dibrisio ffordd mae rhywun yn teimlo, ond cemeg a trydan, dyna gyd yw e, a bod e ddim cweit yn iawn ar y foment yna, neu yn ystod y Pennod yna. Oedd ffrind dad y fi, oedd hi fam yn sal gyda cancer, ac oedd hi gweud y stori oedd hi sodium hi yn uchel, sodium sy'n mewn halen. Rhywbeth syml, ti'n meddwl, sodium, a dyna sy'n effeithio ar y trydan ffordd mae'n mynd trwy'r nerfe, dyna ffordd mae'r trydan yn symud yw defnyddio sodium. Achos bod hi sodium hi'n uchel, oedd hi personoliaeth hi jyst i newid, bod y ti a fi ddim wedi sylwi, ond oedd e'n gweud bod hi wedi cael un drink, a ddi mlaen i'r nesaf oedd hi bach fwy bolsi. A nath wedi taro fi pan yn gweud y stori yma, gymaint mae rhywbeth bach fel cemeg yn gallu newid ffordd mae rhywun yn teimlo neu'n ymddwyn. A os dwi'n gallu torri y lawr, mae'n mynd i helpu fi'n sicr, torri y lawr i hwnna, dwi'n deall dwi'n bod y cemeg a'r trydan yn gweithio iddyn ni. Dwi ddim yn mynd i fod yn fel hyn am byth. Ti'n mynd i fod yn drist am byth, neu yn orbryderus am byth. Just rhywbeth adwaith cymegol a trydanol sy'n digwydd yn dy gorff di, dyna sy'n achosi ti i dimlo fel hyn. Mae'n rili ddiddorol clywed ti'n siarad amdano fe fel fe, achos dy gefndir wyddonol di. Mae'n neis i ti ddeall mewn ffordd, ti'n gwneud synwyr i ti a ni gyd, Sara, yn wahanol yn y ffordd na, ynddi ni, rili? Ie, ond ti'n deud am, ti'n gwybod bod ti'n, fel ar y llethyr na, yr un peth fel, dwi jyst yn meddwl bod o'n rili bwysig bod gen pawb i tools rili i ymdopi efo triggers, a mae hynna ddim jyst i wneud efo pobl sydd wedi colli rhywun, ond os ti'n teimlo'n isel neu'n bryderus, bod gen ti rhyw tools ti'n neud, o ddydd i ddydd, lle ti'n gwybod sy'n gallu helpu ti, a mae'n ychydig bach yn nhw, dwi literally, fel mae'n rei ar nhw, dwi'n mond i wneud ers blwyddyn. Cyn hynna, o'n i jyst ddim yn gwybod amdanyn nhw. Ad y lockdown, o'n i wedi darllen y llyfr yma, 4-Pillar Plan, gan Dr Chatterjee, ydi o? Mae'n mor... Oh my god, mae'n briliant. Mae wedi newid bywyd fi a Robin, fel, nath ni darllen o flwyddyn dwytha, a beth ydi, mae wedi newid, mae wedi rhoi pethau mewn i 4 pilar, so cysgu, ymlacio, symud a cwsg. A mae jyst rhai pethau ti'n neud yn bob pilar sy'n gallu just helpu chdi bob dydd. A mae o rwan actually'n prescribio hyn i bobl yn hytrach na meddyginiaethau. Just fel steps bach i bob dydd ti'n gallu neud. So pethau fel
Maen nhw'n really syml, a fel, Wel, rili ddiddorol, o'n i'n wastad yn defnyddio, siwr fi wedi darllen yn rhywle fyd. So ti sôn am pobl sy'n chwarae chwaraeon, wylo am yr 1% na. 1% i gael gwella'r gêm neu perfformiad nhw. Ond gan i'n meddwl, wylo am y pethau 1% na yn dy fywyd i, sy'n adio lan i wneud gwahaniaeth mawr. So fod ti'n gweud cysgu, bita'n iach, marr corff, ddim alcohol, ddim ormod o gaffin. A pethau yna ti'n gallu neud, so bod ti'n teimlo bod ti mewn control o sefyllfa, ti sy'n neud e, mae hwnna'n gallu adio lan wedyn i gael gwellhad, eitha mawr. Neu ti deimlo bach fy positif, a mae'r pethau mor syml, fel o'n i'n darllen y llyfr bod yn dwytha yn lockdown, ac o'n i'n meddwl, come on, as if bod rhywbeth mor syml o hyn yn mynd i wneud ti deimlo well, like, ddechrau reid ac o'n i'n meddwl, mae actually'n gweithio, so just bod ti allan yn y ben bora, just mynd am dro yn y bora, be arall, neu'n siŵr bod ti ddim efo sgrin am awr a hanner cyn gwely, wneud gratitude journal, just 3 peth bob dydd ti'n gwerthfawrogi, hyd yn oed os ti wedi cael diwrnod really rubbish, mae yna dal rhywbeth am y dydd lle ti'n gallu sbio nôl bod fel, hwnna'n really special. Gallu ddod yn rhywbeth fatha y tywydd. Mae'n gorau bod yn rhywbeth masif bob dydd. A ta fel rhywun peth fel y marw'r corff, bod ti'n symud, a dim just i golli pwysau a fod yn dena, just rhywbeth i wneud ti deimlo'n dda. Yr endorphins yn llifo. Oxytocin, i deimlo'n gret o dy hun. Dwi'n gwybod, a mae just, heb y pressure na o bod yn dena, neu colli pwysau, bod o'n sustainable ar hyd y fywyd i da, just byw bywyd fwyaf iach ti'n gallu, heb y pwysau yna o dwi angen bod yr person tenea, dwi angen bod yn size 8 neu size 6 neu be bynnag ydi o. Ti'n gwneud yn marw'r corff ma achos bod yn neud i ti deimlo well am ti dy hun. O'n i jyst yn mynd i weid, achos ti'n neud am reswm arall yn dweud ti. Dyw e ddim dyna'r reswm. Y reswm yw lles cyffredinol meddyliol ni. A mae fe mor bwysig ydw, achos chi wedi gweud y ddau o'ch chi'n barod. Mae galar yn rhywbeth, bydd e gyda chi am byth yn bydd. Dwi'n fe'n diflannu, ti'n mynd o drosto fe, wrth gwrs bod chi ddim. Felly am hwnni, i'r pethau bob dydd yna i helpu gwarchod y lles meddyliol. So, twyd Sara, ti'n gweud, so mae Dr Angen Chatterjee, mae'n ffab yn dweud, os na bethau arall, os da ti rhyw batrwm sydd yn helpu ti o ddydd i ddydd? Ie, mae chydig bach o pethau o bob pilar yna di helpu, ond hefyd dim y pressure i wneud bob dim. Just rhai pethau sustainable allai wneud o ddydd i ddydd, pethau hawsa posib, really. A dwi'n trio wneud pethau fel yoga with Adrian ar YouTube. Mae hi efo unrhyw ffordd ti'n teimlo, poen corfforol, neu os ti'n teimlo bach yn anxious neu yn isel, mae gen i hi yoga fideo am bob dim. A dwi'n gwrando ar lot o podcasts sydd yn helpu lles, a mae hwnna di hefyd helpu fi sylwi pa mor bwysig ydi siarad am bethau hefyd, ydi'r podcast yma fel How Do You Cope? Mae'n ffantastig, dydi? Ellis James, iawn ti'n gwrs. Ie, mae'n amazing, y ddau yn nhw, Ellis James a John Robbins, just i glywed dynion hefyd yn siarad mor agored am profiadau nhw a profiadau pobl eraill. Mae'n really special. Ond hefyd, bod gen i fi'r pethau fel yr stwff yma a ella rei fel sleep hypnosis weithiau oedden ni'n neud hefyd os oedden ni'n cael trafferth cysgu. Mae nhw'n bethau gret i wneud, ond weithiau dwi just ddim eisiau wneud nhw. Dwi ddim mewn lle dwi fel, dwi'n mynd am dro a sbio ar yr awyr ydy peth ola dwi eisiau wneud. A mae hynna'n ffain. So just fel pan ti yn yr sefyllfa yna, weithiau dwi just fel, actually, dwi just eisiau mynd i gwely. Dwi ddim wedi cysgu digon. A yn yr pwynt yna, dwi just fel mynd i bath a mynd i gwely. A just trio cysgu. A mae hwnna wastad yn ei fi dim o well. Mae'n nghnitha ri, Mari, mae hi wastad yn sôn fel, mae cwsg mor bwysig. A mae mond i cymryd chydig iddo fi sylwi pa mor wir ydy hynna. So, mae jyst yn gallu helpu gymaint. So weithiau mae jyst yn bwysig i gydnabod ella bod fi jyst angen diwrnod arall fori. A mae hynna'n ffain. Ie, a fel o'n i'n gweud, rhoi'r caniatad na i'ch hunain, dy fe, i deimlo fel la, fe Rhys? Ie, paid o roed pwysau ar dy hun i gael wneud unrhyw beth un ffordd
penodol. Ie. So, os y ti yn deffro'n bore a ti jyst yn teimlo'n hollol rubbish a ddim eisiau codi, ti'n rhaid i codi. Pan mae hwnna'n mynd yn bob dydd yw'r broblem. O'n i wastad yn, mae'n gweud, tidy room, tidy mind. So, o'n i wastad yn codi a os o'n i'n teimlo fel fi'n gallu codi, mynd i gael cawod, golchi, tacluso stafell, tacluso tŷ. A wedyn ti wedi gwneud rhywbeth, ti wedi cyflawni rhywbeth, ti'n sgwrs yma, ond mae hwnna'n dechrau da i'r diwrnod. Ti'n gweud na, Rhys, oedd na adeg lle o ti'n teimlo fi ddim eisiau codi? Oedd na adeg hir? Yn sicr. Yn y geiniau, o'n i'n licio ymarfer corff lot yn mynd i'r gym a o'n yn ram o'r mywyd i. A o'n i'n sylweddoli bod fi jyst yn eisiau codi mynd i'r gym heddi. A dwi'n rili taro fi, o'n i'n mynd 4 gwaith yr wythnos a ddim eisiau gwneud e. Mae'n rili odd, pan bod fi ddim eisiau. Jyst eisiau aros yn y gwely. A falle bod rhywbeth di digwydd yn y newyddion, neu dwi'n cofio Robin Williams yn marw. A nath e'n rili effeithio na fi, teimlo'n rili drist o hyd, a jyst gwylio fideos ohono fi, a wneud stand-up a phethau, a wneud interviews, a jyst am oriau, peidio codi'r gwely. A wedyn, nath e'n rili taro fi, mae eisiau ti codi na. A dyna, ys i cysylltu dy mam wedyn, a hi nath weid am codi, golchi, tacluso, fel dechreuad. O'n i'n hwfro'r tŷ bob dydd. Mae John Robbins a pethau Ellis James gyna, ond mae o'n deud ei hun, mae to-do list fo yn ofnadwy o hir, achos mae yna bethau fel wneud y gwely. Ie, mae'n fwy am list, yn dweud? Dwi hefyd, Ond mae o'n rhoi pethau fel wneud y gwely, neu cael cawod lawr ar to-do lists fo, so does a ddim pethau bach fel yna, di'r pethau ar to-do lists fel, dyn nhw'n gorfod bod yn masif, na di, fel pethau i gyflawni dydd. Wel na, achos weithiau, os ni'n rhoi gormod o bethau, ni'n teimlo'n wath achos bod ni heb gyflawni nhw ar ddiwedd y dydd, yndyn ni? Union. A dwi'n teimlo hefyd bod lot o bobl ddim yn garedig i'w nhw hunan. Bysa ti byth yn siarad efo ffrind yn y ffordd ti'n siarad efo ti dy hun weithiau. So pam bod ni'n neud o, pam bod ni'n siarad efo'n hunan fel, god, ti'n useless heddiw am ddim codi, neu am ddim, dwi'n gwybod, neud y thing na ti angen neud ers ages, mae'n basically just bydd yn garedig efo ti dy hun, a mae'n ffain am y fory'n ddwrnod newydd. Mwna mor wir. A ti'n sôn am ffrindiau fyna, ni'n barod wedi cyffwrdd ar pa mor bwysig oedd ei gael pobl o gwmpas chi, y gefnogaeth na siarad. Ond beth fydda'ch cyngor chi i rywun sy'n mas na, sydd â ffrind falle, sydd yn galaru neu'n dioddau mewn rhyw ffordd? Chymod, fel, siwr allwn ni fod y ffrindiau gorau posib, y gefnogaeth gorau posib, achos mae'n anodd gwybod weithiau beth i weid. Hyd yn oed fel oedolion, heb sôn am falle pan yn ifanc, yn blant neu yn eich arddegau, siwt mae bod y ffrind gorau posib? Sara, beth fydde ti'n gweud? Achos o ti bendant yn arddegau pan oedd ei gyd yn digwydd. Felly, be fydde ti'n dweud? Dwi'n meddwl, dwi'n meddwl swn i'n deud, y peth cyntaf ella ydy, mae deud rhywbeth wastad yn mynd i fewn well na deud yn byd. Mae peidio deud yn byd o gwbl yn mae'n rili brifo, fel yn anffodus ti'n cofio'r pobl sydd ddim wedi cysylltu. A dwi allan sôn am fel fwy o fatha profiadau ffrindiau wrth fod yn hun, achos pan ti'n 17, obviously, mae'n rhaid i ti fod chydig bach fwy am yn edgar, fel teenagers ddim yn mynd i fod yn gwybod be i ddeud na di, ond mae just cysylltu a just fel, de helo, ti'n mynd gorf fatha just dweud, dwi'n meddwl amdano ti, neu allu dda bod mor syml o hynna, meddwl amdano ti, neu sori glywad, neu os a rhywbeth allai wneud, neu hyd yn oed pethau fwy practical fel, dwi yn y siop, be allai gael i ti. Mae rhai o ffrindiau fi'n lyflu a maen nhw'n textio ar pethau fel syl y mama. Mae'n rhywbeth really nice i feddwl am. So ie, mae wastad cysylltu peidio poeni am ddeud y peth wrong. Mae'n rili anodd i ddeud y peth wrong yn y sefyllfa yna, dwi'n meddwl. Just mor syml a fatha bod ti'n just yn meddwl am rywun.
Ond hefyd bod yna i'r pobl blynyddoedd i ddod, da. So, hyd yn oed os ti'n ddim wedi cysylltu yn yr wythnosau cynta, mae'n iawn, just unrhyw bryd yn iawn, just dweud, sori bod hwnna wedi digwydd i ti dipyn yn ôl. Neu just bod yna, bod yn ffrind da, a cynnwys y person da, wel, os ydych chi'n neud rhywbeth, os ydych grew yn chi'n neud rhywbeth, ella bod yna grew dim di meddwl gadael neb allan, ond ella i'r person sydd allan cael amser calad, mae'n mynd i edrych yn, mae'n mynd i ella upsetio nhw bach mwy, so just ella bod yn fwy meddylgar ella a cynnwys nhw mewn pethau. Achos allai ddychmygu, fel ti'n gweud fyna nawr, gweud bod na grŵp, achos os y'n ni'n meddwl am disgyblion yn ei arddegau yn neud rhywbeth, a wedyn yn meddwl, o falle bydde Sara ddim eisiau dod os ydw i ddim yn tymlo'n gret, ond mae wastad yn well just gofyn a checo. Just yn wastad o well cysylltu dydy, a yn amlwg, does o just ddim casineb tu ôl iddo fo rhan fwyaf, wel ia, o gwbl rili, ond just mae wastad o well deud rhywbeth na deud yn byd. A Rhys, ti'n modd i ti, eto, mynd nôl i'r peth ma o fechgyn falle yn siarad a neu ddim yn gallu siarad. Ydy e hyd yn oed yn anoddach i fechgyn agor y sgwrs, ti'n meddwl? I checo mewn sio ti'n neud? Ie. Dechrau'r sgwrs yw'r peth pwysica. Y trio annog y ffordd, ffindo'r ffordd na i gael rhywun sy'n alaru i siarad. Ddim i, fel ni wedi sôn, rhoi pwysau, don't push the issue. Ond pan mae rhywun yn dechrau siarad, byddwch yna, a annog a gofyn cwestiynau, a siwr mae'n neud i dimlo, a siwr allu dimlo'n well, a just trio cael i'r person i gael off i chest nhw'n ffordd mae'n timlo. A trio falle ffindo'r greifftiau o dynon yn sôn am ei teimladau a dangos emosiwn. Oh, sorry, mae Siri siarad ni. Ni eisiau lawr yn hir, Rhys. Gwto, sorry? Ni eisiau lawr yn rhy hir. Rhywytydd, ie. Ni wedi gyd yn gweld chwaraewyr rygbi a pêl-droed yn llefyn pan maen nhw'n ennill, neu'n hapus, neu'n trist. Achos bod nhw wedi cael cardyn felyn a cardyn coch neu wedi colli. Mae hwnna'n small fry gymaru dy galar yn dweud. So mae eisiau, os maen nhw'n dangos emosiwn pryd ni, mae eisiau ni gyd dysgu dangos emosiwn pan mae angen pan mae'n galw am y peth. Dwi'n yn peth wan i gael dangos emosiwn. Mae'n peth rili cryf os rhywbeth. Wel, heb os, bendant, y peth cryfa yn dweud, a mae'n cymryd lot o hyder mewn ffordd, mae'n ddewr iawn y dweud i ddechrau siarad am y peth. A achos yn amlwg Rhys, o ti'n ifanc iawn yn tyfu lan heb dad, a o ti'n tymlo, fi'n siŵr chi'n cyrraedd rhyw bwynt lle mae pawb sydd o'ch cwmpas chi'n gwybod y sefyllfa, a wedyn mae rhyw sefyllfa newydd fel mynd i coleg, Sara, fel symud o ysgol gynradd i ysgol uwchradd, neu beth bynnag. Chi'n teimlo bod e'n rhywbeth mae rai chi ddweud bron? Neu achos fel ydy bobl arall yn teimlo'n lletwyth, falle ddim eisiau siarad am mam neu am dad, a yn trial osgoiau, di hwnna'n neud pethau'n wath? Dwi'n meddwl ti'n cwrdd â bobl efo profiadau gwahanol, a maen nhw'n gwybod sut i ofyn y cwestiwn a trafod y pwnc neu ddim. Nid wedi ymarfer y gosodiad pan mae rhywun yn gofyn o beth am mam a dad, nes i golli dad yn ifanc iawn. A wedyn mae'r sgwrs yn dechrau. A ti di arfer, yna'r un o'r pethau ti'n arfer i gael delio gyda sefyllfaoedd bob dydd. Ond dwi'n gweld yn hun newid gyda pobl sy'n falle yn teimlo'n isel achos bod fi wedi profi yna. Na i wastad ware'r clown neu wneud tynnu sylw at ei hun. Nag i tynnu sylw, ond i gael wneud i bobl eraill teimlo'n yn well mewn sefyllfa lledwydd. So os yna sefyllfa lledwydd, na i nos oedd ei ffwl o'n hun i gael trio wneud i bobl eraill teimlo'n am fwy gyffyrddus. Ond gan wneud yn siŵr bod e ddim yn... Alli di ddim wastod bod y clown, os ti sy'n brifo chwaith na, wneud yn siŵr bod e ddim yn rhwystro ti rhag tymlo beth ti'n tymlo felly? Na, os fyddai angen siarad, dwi wedi dysgu erbyn hyn i gael gweud. Ond dwi'n cael lot o boddhad o wneud bobl werthu na i wneud nhw dim o well.
Dyma hwnna yn personoliaeth i. So os oes na cyfle i wneud, mae'n wneud per y phoeni. Mae fe yn dy natur di, yn Rhys. Ydy. Ond, allwn ni ddim anwybyddu bod y ddau ohonoch chi ar fi'n dod yn rieni am y tro cynta. Llongyfarchiadau ar hynna. Mae'r ymateb yn wahanol iawn fyna. Rhys yn panic i gyd. Ond am hwnni, mae'ch profiadau chi yn mynd i siapo chi fel rhieni, ydyn, Sara? Ie, dwi'n cymryd. So mae hwnna'n rhywbeth pan dwi wedi bod yn y misoedd dwytha yma, pan ti'n disgwyl mae emosiynau chdi dros yma'n anyway, so dwi yn ffeindio'n hyn yn mynd bach mwy fatha emosiynol weithiau am rei pethau. Ond, gen i ddim, dwi'n yn gwybod be i ddisgwyl, really. Yn amlwg, fatha, sa fo'n lyflu cael mam o gwmpas i allu just bod fel, ond nath hyn digwydd i chdi pan o ti'n disgwyl fi, neu sy'n nes ti ddelio efo, dwi'n gwybod, teimlo'n sal drwy'r amser, neu just trio cael bach o gyngor fel na. Ac hefyd, efo pethau fwy fatha, ddim o ran yr ochr emosiynol yn efo, ond ti angen gwybod ti angen gwybod rhai pethau pan ti'n mynd i'r apwyntiadau. So weithiau dwi just fel, maen nhw'n gofyn i fi fatha, wel, sgyn ti hyn a hyn, fel efo chwaer neu mam, a sgyn i fi'n chwiorydd. So dwi just fel, dwi'n gwybod. So pethau fel na, di fod yn eitha odd, ond wedyn, fi rai ni just gweld, dwi'n meddwl fydd o'n rhoi spin hollol newydd ar alar ar y golled pan fyddai'n dod yn fam fy hun. Ie. Dwi'n mynd, gen i'm syniad. A ti'n gweud hwnna, Sdim chwiorydd gyda ti, felly yn dy sefyllfa di yn wahanol falle i Rhys, ti oedd yr unig ferch i dy fam yn mynd trwy'r broses ma, felly oedd hwnna'n gallu teimlo'n unig mewn ffordd? Oedd, weithiau, ond dwi'n ofnadwy o lwcus, achos mae gen i deulu masif, mam yn un o bedair o ferched, so mae gen i 2 aunty, a wedyn cefndryd a pethau hefyd, so dwi'n ofnadwy o lwcus bod fi wastad i gallu cael teulu mawr o gwmpas fi, so dwi rioed i bod yn unig, really. Weithiau o'n i'n teimlo'n eitha unig pan o ti'n ella teimlo'r galar fwy ar ryw adeg, ond hyd yn oed os sa ti dal, mae pawb yn mynd i deimlo'n unig, dydy, pan ti'n cael cyfnodau o fod yn isel. Achos am hwnni, Rhys, hyd yn oed gyda ti, oedd gyda ti dy frawd a dy chwaer, a wedyn ddoth Aled, ond am hwnni chi gyd wedi profi fe mewn ffurf gwahanol yn do? Ie, sicr. Angharad yn war, yr unig ferch, yn goffa delio dy prodi a dad ddim yna i gael walk down the aisle fe. A wrth gwrs Aled i'r gael ei eni, so mae hwnna'n dod â i broblemau yn gysylltiedig â'r sefyllfa yna fyd. Dwi'n gwybod, wedi cael ei blindside o gael cwpl o bethau ar ôl dysgu bod ni'n mynd i gael babi. O dad yn 36 yn marw, a dwi'n 36 leni. Just ffigwr o fe, trif, ond oedd e wedi taro fi. Bod i'r un oedran bod fi'n dechrau cael teulu pan nath e farw. A nath Angharad i cael carden silatadau i fi. A ys i sylweddoli bod fi ddim wedi bron byth dathlu silatadau. So, a dyna ni sôn amdano gynnau, pethau y cerrig milltir yma trwy gydol yn bywyd ni. Mae rhywbeth yn ei daro ti, o ti ddim yn disgwyl, achos mae yna brofiad newydd yn ei ddod, a dyw dad neu mam ddim yma i gael rhannu neu helpu, neu... A wneud hwnna beth yn ei ffwrdd, o ti jyst goffa dysgu delio dy fe. Yn siŵr fath o dad sy'n mynd i fod Rhys? Y clown? Clown siŵr fod, sicr. Angharad i fydd y disciplinarian, a fyddai'n neud y nonsens i gyd. Dwi'n ni gyda ti mewn cwpl o fisoedd neu cwpl o flynyddoedd y gawn ni weld. Ond
Ond allai ddod nôl at y darn ma, nes di gyfrannu at y gyfrol, Sara, sori, fi'n dod nôl at y fe eto. Fi wedi darllen y sawl gwaith, a fi'n credu, bob tro fi'n darllen e, ti'n cymryd rhywbeth newydd ohono fe. A ar y dechrau ti'n gweud mae bron ar bod bywyd i ti fel wedi hyneru, y cyfnod na cyn, a'r cyfnod ar ôl i ti golli dy fam. Felly, os oes yna rhywbeth gallai ti weid wrth Sara 16 na, neu iau am hwnni, neu rhywun mewn sefyllfa tebyg i ti, be fydde fe, os da ti rhyw ddarn o gyngor falle bydde ti'n rhoi iddi hi? Dwi'n gwybod, achos o'n i just eisiau bod yn normal, a dyna ni, a dyna'r ffordd nes i ddelio efo fo'n syth bein, a fel chi'n dweud, mae hynna'n iawn hefyd, ond dwi'n meddwl dwi'n meddwl swn i yn annog fy hun adeg yna i siarad am y peth ac i gymryd help. Dwi'n meddwl sa consela di bod yn gret adeg yna. Ond mae'n anodd sbio nôl a meddwl beth swn i newid neu beth swn i ddeitha fy hun, ond dwi'n meddwl os fysa na rhywun yn mynd trwy rhywbeth tebyg i fynd i fynd trwy, swn i'n deud jyst i fod yn garedig efo ti dy hun ac i mae gymaint o bobl rownd ti. Mae nhw eisiau helpu ti, mae nhw eisiau edrych allan amdano ti, a mae yna bobl o gwmpas sydd yn mynd i gefnogi chdi. Dyna, dwi'n meddwl swn i'n dweud jyst i beidio poeni gymaint hefyd ac i jyst fod yn garedig efo ti dy hun. A mae sut bynnag ti'n teimlo yn ffain. Achos dwi'n meddwl eisiau allan efo criw o ffrindiau rhyw llain wythnos wedyn. Ella sy'n rhai pobl di meddwl fatha, gosh, mae hynna bach yn odd, ond mae'n iawn i wneud. Os dyna ti eisiau wneud, fel yn yr un ffordd, mae'n iawn i fod yn hapus. Mae unrhyw ffordd ti'n teimlo yn hollol iawn ac mond ti sydd yn... Sa'n angen i ti gyfiawnhau y ffordd ti'n teimlo efo neb. Mae hwnna'n bwynt mor bwysig ydw e. Peidio cyfiawnhau i ti dy hun na neb arall. A fel wedys ti gynna i'r ffrindiau na sy'n o gwmpas a sydd falle yn ofni neu ddim yn siŵr siwt i ddelio gyda fe. Just gadael iddyn nhw bod nhw yna am hwnni, ynddo fe? Pan i ti'n barod, os i ti eisiau siarad, ni ma i wrando, ni ma i fod yn gefn i ti. A mae ffrindiau fel yna mor bwysig, da. Ti'n mynd gorau bod mewn criw masif o ffrindiau i fod efo y pobl yna. Dwi mewn criw o ffrindiau lle mae bob un o'n ni digwydd bod wedi colli aelodau teuluoedd ni. A da ni'n ofnadwy agos, a dwi'n gwybod, da ni'n gweld yn gilydd bob weekend, ond dwi'n gwybod maen nhw wastad yna os oes angen yr un peth efo teulu fi hefyd. Ti ddim yn gorau bod y person fwy o poblogaidd yn y byd, ti'n gorau bod mewn criw huge o ffrindiau, ti jyst angen llond llaw o bobl ti'n gallu trystio a siarad am unrhyw beth efo, a mae hynna mynd i fod yn ddigon. A be am y bachgen bach 5 mlynedd oed na, Rhys, os da ti rhyddharn o gyngor iddo fe, neu plentyn, person ifanc yn mynd trwy profiadau falle tebyg i beth fi ysdi, beth fydde dy gyngor di? Beth fydde ti'n gweud? I peidio rhoi gymaint o bwysau dy hun. Ni gyd, beth bynnag yn oed, ni'n trio gweithio fy mas. Bywyd a mae bywyd ni daflu i'r peth yma. Ni just peidio rhoi gymaint o bwysau dy hun. Wel, sa'n credu, allan ni weid am well, really. Peidio rhoi pwysau yn hun, credu fe, peidio rhoi lan, cael y gobeith na, a cadw siarad. A yn hynna o beth, fi mor ddiolchgar i chi'ch dau am siarad mor onest a gan fod mor barod am rannu heddi, achos mae'n bwysig i ni, fel i ni wedi sôn yn dweud, i ehangu'r sgwrs na am alar, ond am les a iechyd meddwl yn gyffredinol. Felly, diolch o galon i chi'ch dau. Diolch am y cyfle, diolch Elin. Diolch yn fawr. Diolch Sara. A ti. A diolch i chi am wrando. Dwi'n siŵr eich bod chi, fel fi, wedi'ch cyffwrdd gan onestrwydd a chyngor Sara a Rhys. Ond cofiwch, dim ond sgwrsio am brofiadau personol i ni ar y podlediad yma. Os oes angen cyngor arbenigol neu gymorth proffesiynol arnoch chi, please peidiwch bod ofn gofyn am help. Mae'r rhestr o wefannau a mediadau all fod o gymorth ar dudalen meddwl.org.
a diolch iddyn nhw am eu holl waith diflino yn cefnogi a hyrwyddo pwysigrwydd iechyd meddwl. Tan tro nesaf felly, edrychwch ar ôl eich hunan, a fel wedodd Sara, byddwch yn garedig eich hunan ac i'ch gilydd. Ti o'n i'r wein, mae gweld y werth